Tante, aku saudara kandung kamu. Ya, what's up, what's up, what's up? What's up, what's up, what's up? Momen magang, ketemu lagi bersama Tante Ismi. Tante Ismi, iya Tante Ismi yang alay dan lebay bet itu. Baik gengs, kalau udah di rumah santuy-santuy gini, apalagi aku memperlihatkan sebuah kekurusan aku tapi penuh otot, aku akan membuat bacotan-bacotan lagi di kali ini video ya. Jadi Tante Ismi akan membuat sebuah konten FN dari bocah-bocah barbar Instagram ya. Jadi aku menyebut bocah-bocah barbar di Instagram adalah followers aku, para alayers dan ponakan-ponakan Ismi semuanya. Makasih udah kirimin semua FN dari kalian ya. Aku minta kalian FN yang barbar, tapi kita lihat aja nanti gimana FN kalian semua ini ya. Apakah barbar atau biasa aja. Aku akan reaction semuanya dengan penuh kejujuran dan kemunafikan. Makanya kalian semua yang mau kirim FN atau konten-konten apapun bisa langsung DM Instagram Tante Ismi and Hidayah. Gampang banget, yang udah verified itu akun asli ya guys ya, nggak ada yang lain ya. Jadi aku bakal infoin di Snapgram, jadi kalian harus pantengin Instagram aku terus buat bikin konten FN bocah barbar. Oke, tanpa memakan waktu, tanpa membuang waktu, tanpa menyia-nyiakan waktu, aku akan membuka Instagram aku penuh FN-an kalian yang sudah aku request di Instagram. Kalian harus mengirimkan FN barbar ya. Jangan heran, aku nggak mau FN yang tante cantik banget, aku ngefans banget sama tante. Nggak ada, aku nggak perlu itu semua. Bagiku pujian adalah sebuah rintangan. Bagiku pujian adalah musibah. Jadi jangan pernah memuji Tante Ismi ya guys ya. Jangan pernah hina aku sepuluh sekala aku penuh dosa. Ngomong apa itu tadi ya. Baik, kita buka sekarang Instagramnya. Ini udah banyak banget komen-komenan atau DM kalian yang masuk. Aku scroll ke bawah dan aku pilih secara random. Brrr. Kita mulai ke yang pertama ya guys ya. By the way, aku pakai baju ini kurus banget, gila. Saru kurus banget ya pokoknya ya. Bodoh amat ya. Kan orang-orang Korea juga kurus-kurus. Yang penting menggoda. Oke, kita scroll dulu sampai ke bawah ya. Sampai ke bawah-bawah, sampai ke bawah-bawah. Biasa cewek-cewek kan seringnya mainnya di bawah. Ya, enggak kok. Maksudnya emang scroll sampai bawah dulu. Ini cowok nih ya. Woi kampret, lu kagak live di Bigo. Sampai ngeces tuh kan. Tolonglah para makhluk barbar, ayo kirimkan semua barbaran kalian. Kalian kan pengen kayak Tante Ismi makhluk barbar ya. Jadi tolong buktikan kalau kalian barbar. Ini apaan woi kampret gitu loh ya. Next. Mengajarkanku apa artinya kenyamanan, kebersihan, keamanan, cinta. Tolong banget guys ya, aku perlu sebuah asupan barbar dari kalian, bukan sebuah nyanyi-nyanyian merdu begini ya. Apalagi berada di pelukanmu mengajarkanku apa artinya kebersihan. Karena kebersihan gitu, emang lo mau nyapu-nyapu ya? Ini kurang barbar nih guys ya. Tolong, perlu asupan kebarbaran biar aku semakin senang. Brr. Next. Oh banyak banget nih dia nih. Lo mau ngapain ngirim-ngirim beginian sampai sebanyak ini ya? Halo Tante Ismi, kenalin nama aku Ayla. Aku Bodoh amat. jadi lebay dan jadi toxic kayak begini tuh gara-gara Tante Ismi. Makasih ya Tante maaf. Ismi. Peluk jauh. Tolong, aku emang
mengajarkan alay, tapi aku nggak pernah mengajarkan toksik ya guys ya. Aku cuma mengajarkan sebuah kebarbaran ya, sebuah petakilan-petakilan yang harus kalian lestarikan, sebuah kealayan dan kelebayan. Tapi tolong ini nggak harus ada wahnya, aku jadi jijik sendiri guys ya. Tolong, aku nggak lesbi ini mah ya. Ini emang followers gue perlu dihujat emang nih ya, nggak pada dengerin. Tolong, gue mintanya yang barbar ya, karena aku bikin story ini guys ya. Nih, aku bikin story ini guys, jadi tolong. Malam Nih, ini aku mau bikin konten voice note, jadi kalian bisa kirim suara kalian di Instagram, di DM Instagram. Suara ya, ingat ya, suaranya juga jangan suara-suara yang Tante Ismi, aku ngefans banget sama Tante Ismi, atau Tante Ismi cantik banget. Tolong jangan kayak gitu ya. Keluarkan aksi barbar kalian. aku perlu sesuatu yang barbar, tolong ya. Ini kenapa jadi begini semua? Aku tidak suka perdamaian. Aku perlu kehancuran. Scroll lagi dari bawah ada gua. Next. Udah tepos gak terkenal, sosokan lagi berasa YouTuber. Idih. Aku suka yang seperti ini ya. Perlu. Bagus, aku senang dihina. Next. Tante, aku saudara kandung kamu. Apaan saudara kandung? Mana ada saudara kandung ya, cantikan kamu kemana-mana. Halo, dengan siapa ini? Lagi di mana? Bagaimana? Ada apa? Ini anak pengikutnya ini nih, Andika Kangen Band. Si Tampan, Babang Tampan. Dia bilang, kamu di mana? Sedang siapa? Semalam berbuat apa? Ahai tuh. Aduh. Tak ada kata ambiar untuk orang-orang berjiwa barbar. Selole plosok kabeh. Sok kabeh, plosok kabeh, plosok kabeh. Ini baru aku suka. Bocil-bocil diajarkan barbar dari kecil. Kita lihat saja nanti terlihat saat besarnya sama seperti aku nih ya. Seperti itu. Masih kecil begini ya tuh. Ini nih. Ini penerus-penerus calon alay-alayku nih ya. Selole plosok kabeh. Plosok kabeh. Plosok kabeh. Baik, ini akan aku gunakan sebagai kosakata ya. Plosok kabeh ya. Seger begender. Tante Ismi udah nikah belum? Nikah sama siapa gua? Ini orang nge-FM tanpa pikir panjang ya. Pertanyaan-pertanyaan seperti ini yang tidak aku suka. Aku perlu kekasaran. Tolong, aku gak suka di alam-alam gini ya. Aduh. Next. Kak, apa keuntungannya apa keuntungan dan gak keuntungannya bekerja di YouTube atau jadi YouTuber? Seorang YouTuber pemula itu apa yang perlu dilakukan, Kak? Dan bahan apa misalnya kayak alat-alat apa gitu loh yang bisa diperlukan untuk YouTuber pemula gitu, Pak, Kak, karena aku pengen jadi YouTuber juga sih kayak Kak. Mulai emosi guys ya. Aku perlu sebuah bacotan barbar, tapi malah apa keuntungan dan tidak keuntungan untuk menjadi YouTuber pemula. Kamu bisa cek di YouTube aja banyak ya. Aduh, kenapa ini harus ada di aku ya? Ampun. Kenapa yang FN begini? Kita harus cari yang sekiranya udah tua gitu ya guys ya nih. Kayaknya udah tua nih. Tepos, I love you. Tepos, I love you.
Ini aku udah membuktikan ya kalau aku sebenarnya sudah tidak tepos. Aku memakai BH ukuran 36D yang busa. Jadi aku juga udah posting, aku juga udah nggak mau stop bermain sama orang-orang tepos yang pakai BH ukuran 32, 34. Aku sudah tidak mau berteman lagi dengan kalian, atau kalian tidak boleh komen di YouTube aku dan Instagram aku, karena aku cuma pengen temenan ukuran 36, 38, 40. Karena penyakit tepos adalah menular, jadi aku tidak mau main sama orang-orang tepos lagi. Oke guys ya, cukup. Jadi jangan katain aku tepos lagi. Sekarang aku sudah membuktikan 2020 Tante Ismi sudah nggak tepos. Oke, next. Buang di dalam apa buang di luar? Maksudnya kenapa menggoda gitu ya? Jelas di dalam guys ya, karena di dalam lebih adem. Kita berusaha untuk positive thinking ya. Maksudnya buangnya di dalam aja guys ya, di luar panas. Aduh, ini netizen gue udah pada dewasa ternyata. Tapi kenapa pikiran-pikiran negatif itu muncul? Aduh, brrr. Next. Tante Ismi, woi, pengen ketemu Mama ih. Maknya marah-marah, mampus lo, lagian banyak-banyak teriak. Marahin aja mak ya, jangan mau punya anak gila kayak gitu ya. Apa kabar emak gua? Emak gua apa kabar ya? Oke, lanjut. Tolong, ampun ini mah. Jiwa saya emosi nih ya. Untung punya hati sabar. Rasanya aku emosi sekali. Suruh FN sebuah kata-kata barbar, dia malah diem aja. Nih, netizen atau barbar squad begini harus diapain ya? Pengen kentut, bentar. Pengen kentut, bener. Aku balas ya guys ya. Mampus. Keluar sampai berak-beraknya itu ya. Keluar sampai berak-beraknya. Gue punya lagu nih buat lo. Apa tuh lagunya? Jangan bilang kau wanita hebat, jangan mentang-mentang badan sehat. Bila sering kau tinggalkan sholat, innalillah, innalillah. Setelah mendengar FN ini, aku akan jadi takut karma. Maafin aku kalau udah terlalu kasar sama kalian guys ya. Jangan lupakan sholat. Innalillah, innalillah. Baru kali ini dapat FN langsung terketuk hati. Next, lanjut. Dia nyablak banget ya. Ini bayinya aku suka nih ya. Emaknya sudah mengajarkan sebuah kebarbaran dari sejak dini. Aku yakin nanti anaknya bakal menjadi sebuah raja barbar untuk Indonesia yang lebih baik. Halo Tante Ismi, salam kenal. Sebenarnya sih aku tuh jijik banget ya kalau Tante Ismi itu lebay-lebay kayak gitu. Tapi nggak tahu kenapa sih aku suka banget nonton videonya Tante Ismi. Ya walaupun jijik gitu sih, tingkahnya itu loh malu-maluin tau.
Inilah semua orang bangga menjadi alay squad walaupun semuanya tingkah lakunya menjijikan tapi tetap menjadi hati number one. Ya udah, jadi terima kasih buat yang udah nonton. Next aku bakal bikin video kayak gini lagi, pantengin Instagram aku terus. Baik, kita joget nggak nih ya? Joget nggak? Joget. Bruh.